Tere hommikust! Seisame nüüd sinu Sierra kõrval. Ja seisame siin sellepärast, et rääkida 8 HP käigukastidest. Oleme nüüd mõned paigaldanud ja natukene nüüd kogemust. Ja oskame vähemalt Maxeku seisukohast midagi sellest asjast arvata. Miks sina panid omale 8 HP? Tahtsin, et tänaval oleks sellega normaalne sõita. Miks ei ole normaalne sõita selle autoga manuaaliga? See 3-kettaline sidur ei ole just kõige sõbralikum ja see Kempi differ ei tee ka seda manööverdamist kuidagi moodi paremaks kohe, et 8 HP-ga vajutad lihtsalt gaasi ja sõidad ja keerad kuhu vaja ja probleeme ei ole. On olemas tegelikult ka häid sidurid, on ju? Ei on olemas, need maksavad väga palju raha ja teine ongi see, et tegelikult väga lihtne on teha katki auto sellega. Et auto läheb kiireks, sul on tugevad sidurid ja sellega hakkad sa meelega vältima linnaliiklust. Jah, ei taha valida ju, kas saad läbi kesklinna minna või... Aga ühesõnaga, miks siis 8 HP? Miks üldse pannakse seda? Ta tegelikult on automaatkast, 8 käiku, tuleb moodsamatelt BMW-delt, Jaguaritelt, mingitel Dodge'idelt, ühesõnaga päris paljudelt autodelt, Alfadelt, igalt poolt saab seda. Ja ta on revolutsiooniline, öeldakse. Ja tegelikult ta on väga hea kast, ta ei ole kaugeltki enam see automaat, mis vanakooli automaadid on. Ta vahetab kiiresti, täpselt, ta ei lohista, ta ei ole selline kummipaela otsas, ta on hästi konkreetne. Aga ta on ikkagi automaat, et ta ei ole DCT ega midagi muud siduritega lahendusi, vaid ta on ikkagi täitsa automaat. Et see on, miks seda pannakse ja sellepärast ta on tegelikult ilgelt hea. Et kes on sõitnud vähegi 2010 edasi BMW-ga, millel on 8 käiku, siis see on see sama kast. Räägi mõttes siis tegi auto täpselt sekundi jagu kiiremaks. No räägi mõttes jah on see mega. Et lisaks siis sellele, et ta on lihtsalt automaatkast, tal on tegelikult ka igasugused põnevad lisafunktsioonid. Ühesõnaga saad teha transbreaki ja see on cheat code või? See on cheat mode, jah. Nüüd saab launcher asju ka, aga neid me ise ei ole veel katsetanud. Kiirendusel saab siis teha seda, et saab launchida siis nii-öelda siduriga. Ehk et piltikalt öeldes, aga sul on ka sidur siin, jah? Mul on ka sidur, jah. Pedaal. Et jah, kui me räägime kiirendusest, siis kiirenduses on et out of the box selle kasti miinus on see, et tal on suhteliselt madal stall speed. Ehk et sa saad, kui sul on suurem turbo natukene, siis üle 2500 ei taha väga pööre minna. Ja kui on turbo selline, et ta üle 3000 tahab spoolida, siis ta sealt üle ei lähe ka. Nii et selle jaoks siis ongi siduri lahendus, ehk et sa saad siduri paki pealt launchida, ehk et põhimõtteliselt sul on nagu manuaalil, ehk et ka sellel automaadil on sees sidurid. Et samamoodi nagu siis manuaaliga sa saad päästa nupu ja launchida siduritega. See küll muidugi ei ole ilmselgelt, ZF ei mõelnud selle peale, et kunagi keegi niimoodi tegema hakkab. Ehk et seda me ei tea, kui jätkusuutlik see on. Aga sõidetakse, et maailmas ka. Et see ei ole midagi uut. Turbolaamikuga sai seda juba varem teha, nüüd saab Maxekuga ka teha. Driftihuvilistele, spordijad läbi, on nüüd sidur, millega saab klõtš kikkida. Saab veel midagi seal teha sellega. Ühesõnaga, sidurit saab kasutada väga erineval moel tegelikult. Pole ise ka veel liiga palju sellega eksperimenteerinud. Saame veel proovida, mida sellega veel teha saab. Tuleb natukene leidlik olla ka. Et kui kellegi väga huvi on, siis saab seda autot manuaalina tarbida tegelikult. Jah. Pärast lähme proovime ka. Ja ma ei tea, ringraja huvilistele on kõigil huvilistele ainukene üks suur miinus on see, et ta on väga raske kast. Mis see kaalus? Ta on siuke 90 kilo midagi ikkagi koos õliga. Et 70 on siis 90 ja ma ei tea, see 45 oli natukene kergem, aga ka mitte oluliselt. See oli 80 midagi. No ta on raske, et üksi ei tõsta enam autole ikkagi. Jah. Aga ringrajal huvilistele ta ka vahetab kiiresti ja on selles mõttes ikkagi väga tugev konkurent otsekastile. Et see mõttes ja üldse kõigidele muudele DCT-dele ja asjadele. Et peale kaalud oli ilmselt väga miinuseid järgi. Ma ei tea, rallihuvilistele võib-olla ei soovita seda.
ralli võib-olla, ühesõnaga tundub veid selline ala, kus nagu ühesõnaga ta väga julgeks seda suurt karterit sinna hakkama panna, ootama seda neid kive ja ilmselt on seal vaja natukene rohkem olla nagu selle nii-öelda engaged selle sõitmisega, et ei oska öelda. Kindlasti võib keegi ära proovida selle, et ta tegelikult ilmselt töötab ka väga hästi. Müüakse ka piletkartereid asju, et kui keegi väga tahab katsetada, siis... Jah, saab proovida. Sest käiguvahetused on ikkagi kiired. Ta ei ole midagi otsekasti, aga ta ikkagist on kiired. Et meil siin ma sain parimat siis 0,2 sekki vist olid siis üles vahetused. Mul on samasse auku. Et allavahetused on natukene aeglasemad, aga ütleme nii, et see ei ole nii oluline. Millele neid panna saab? Ma mõtlesin enne ette välja, et ma räägin. Tagaveolistele saab panna ja neliveolistele ka. Neliveolistega ma ise ei ole kokku puutunud, aga kokkuvõttes käigukast on sama. Seal on lihtsalt see esimese silla lahendamise teema, mida on võimalik alati lahendada. Aga tagaveolistele ükskõik tegelikult millele ta ära mahub põhimõtteliselt. Piisava tahtmise korral mahub ta kõigele ära. Jah. Tegelikult ei ole nagu ka ülemäära suur pealtpoolt. Ehk Kardani tunneli mõttes ta ei ole nagu hullult suur. Ei saa muidugi võrrelda mingi Jaapani pisikeste käigukastidega. Et kui me räägime siin meie kandis levinud BMW kastidest, siis nendega võrreldes on ta normaalse suurusega. Ta on alt lihtsalt hästi suur, ta alt läheb laiaks, alla on õllipann, ta kipub istuma natukene madalamal võib-olla kui mõni manuaalkast. Ja jah, ühesõnaga müüakse adapterid igasuguseid komplekte, aastast tonn tükk on mingi niisugune see komplekt, et saaks selle tööle. On ka soodsamaid kombosid, räägime sellest ka. Kaste on erinevaid suuruseid, 8 HP 45, mis on rated 450 Newtonit. 70, seal on veel variante, igasugused vahepealsed ka Audidel on 40, Audidel on 55 ja nii edasi. Ette ruttavalt võib öelda, et Maxeco veel Audisid ei toeta, et toetab ainult siis 40, 45, 70 ja 90. Aga arendus käib, et tulevikus on lootust ikkagi. Et näiteks läheb number suuremaks, rohkem kannatab Newtonit, aga ütleme nii, et kui me vaatame nagu siis seal metsikus looduses neid mootoreid ja kaste, siis see 45 tegelikult on ka 335i all ja ma tean, et nendest ikkagi ka pigistatakse päris palju välja enne, kui ühesõnaga ei ole kuulda seda, et need hullud käigukastid laguneksid. Et nad tegelikult on väga tugevad ja töökindlad kastid ka. Ehk et täpselt ei oska öelda, kust maalt see piir läheb, see sõltub ka kasutusest. Aga nad kindlasti kannatavad rohkem, kui nad see ZF neile datasheet'i järgi lubab. Mis need maksavad? Tonn tükk jälle. Suurusjärk jah, ega see olenebki, mis auto oma. BMW omad on kallimad, Jaguari omad on odavamad, aga see paigaldusmugavus lõpus, kas sa saad adapteri, mis iganes, kuidas selle asja lahendad. Et hinnad varieeruvad tegelikult, ma arvan, et need Dodge'i omad, mis on siis need kõige omad, need on ilmselt veel kallimad, need kindlasti ei oskagi öelda, see on paari tonni ringis. Aga ütleme 70 hinnad algavad 1000 ja 45 ja algavad siis 300 eurost. Tegelikult 70 Jaguari küljest ja muude küljest on ka soodsamaid saada, aga neil lihtsalt ei ole adapterit saada. Ehk et sellisel juhul on vaja ka siis kustum teha, ehk et nii-öelda kombona ikkagi ta tuleb reeglina niisugune koos adapteriga, siis paigalduskomplekt on, ma ei tea, paar tuhat eurot umbes. Ükskõik, kuidas sa teed seda. LS-il oli odavam, LS-il oli mingi 600 ja kast ise on ka siis saad soodsama Jaguari kasti võtta. Kui nii kaua, kuni neid veel on soodsamaid. Ja Maxeco toetab ka Gen 1, mitte Gen 2. Just, jah, et kasti valikul tuleb siis seda jälgida, et Maxeco toetab ainult siis Gen 1 kasti. Aga need on väga palju tegelikult. Vist enamus on, päris uued on Gen 2. Jah. Nii, siis räägiks sellest, et mida peab tegema selleks, et saaks selle käigukasti panna. Esimene asi on juhtimine. Kõigepealt on vaja, kui me räägime üldisemalt, siis tegelikult on veel olemas meil CAN DCU, mis on nagu tehnoloogiliselt töötab sarnaselt Maxecule.
et sa ei pea seal käigukasti sees seda juhttajul midagi seal ümber jootsma ja midagi otseks tegema, ehk et seal ja siis on olemas turbolaamik, mis siis on nii-öelda, sa peadki ootma selleks, et turbolaamik on siis väline käigukasti aju. Muidu on siis sellel 8 HP-l on see juhtaju see käigukasti sees. Kui me räägime DCU-dest veel, siis selline on see DCU, ehk et käigukasti sees olev juhtaju. Millega tuleb arvestada on see, et Maxecu puhul on vaja siis siia lasta peale oma Maxecule siis sobiv tarkvara, ehk et selleks on vaja spetstööriista veel. Ja teine on see, et ainult valitud juhtajud, ehk et valitud käigukasti juhtajud on siis need, millega siis ta toimib. Ja seal tuleb ühesõnaga vaadata seda, et ühesõnaga, kui võtta juhendi järgi, siis see mingi 300 BM-i diisli kast, siis meie kogemus on see, et seal väga tihti seda õiget, ühesõnaga meil ei ole kunagi olnud õiget juhtaju seal sees. Õnneks on neid, et selle kasti puhul on siis see, et need juhtajud on risti-rästi seal ka samad, ehk põhimõtteliselt õige koodiga 45-70 see sobib ka. Ühesõnaga, neid saab omavahel natukene ka ristata ja siin on, meil on endal ka olemas siis, kui keegi ostab omale vale ajuga käigukasti, siis selle saab sinna sisse panna, siin on ka juba see õige nii-öelda tarkvara, flash on peal. Sama teema on siis tegelikult ka CAN-DCU-ga. CAN-DCU puhul on ka vaja, kui sa kasutad seda nii-öelda swapina, et sul ei ole originaalmootori juhtimist, siis sa pead ka sinna flashima peale selle. Et ühesõnaga, seal tuleb vaadata siis tootekoodid, et siin on peal tootekood, kas see klapib sellega, mida Maxecu toetab. Kui ei, siis on vaja see ka leida õige detail. Lisaks sellele, kui oled femmimees, siis meil on nagu mina, et M50-le F-seeria 2-liitrise ja 3-liitrise bensuka otsast tuleb kastis, see sobib tegelikult M50-le otse külge, parauku ümber teha, siis on vaja seda detaili. Kui N20 või N26 küljest saad kasti, siis on vaja ka seda flexplate'i, ehk et see turbiin on sellise veidra kujuga. Ja seda saame ka pakkuda, et see on ilmselt tegelikult kokkuvõttes 46-le või mis iganes M50-ga mootorile on tegelikult veel ekstra soodne see kassi paigaldus sellisel juhul. See on siis juhul, kui 45 paigaldad? Just, see paned 45. Et 70-d ei tea, et kuhugi sobiks. Võib-olla mõne diisli otsa sobib otse mingisugune õige kombo ka. Aga pigem enamus ikkagist käivad siis adapteriga. Turbolaamikuga siis sa saad veel eriti palju seda juhtida, sellepärast, et ta nii-öelda juhib otse seda. Maxecu ja CAN-DCU-ga natuke vähem. Aga ühesõnaga teistega endal väga suurt kogemust ei ole, tegime Maxecust. Et selleks siis, et seda kasutada, on vaja siis Maxecut. Selleks, et siis Maxecut kasutada. Selleks on tugevalt soovituslik, et mootori juhtimine oleks ka Maxecuga. Kui sul juba on Maxecu mootori juhtimine, siis on tegelikult sul põhimõtteliselt kõik tehtud, sul on vaja ainult seal piduri lüliti, natukene känni juhtmeid ja ühesõnaga käigukang panna. Et tegelikult siis on väga lihtne, aga saab ka põhimõtteliselt ilma mootori juhtimist, aga sellisel juhul ei saa sa kõiki funktsioone teha, mida sa tahad, ehk et torque reduction'id, ehk et käiguvahetusel siis piirab jõudu. Ja see võib võimsamate autode puhul hakata käigukastile mingist hetkest. Me pärast lähme külla ühele majale, mis on niimoodi tehtud, aga kuna see on vabalt hingav lihtne diisel, siis ja kunagi nagu sellega ei lammutata, siis seal on väga okei. Mis veel on vaja? Kõike muud, mida ükskõik, mis käigukastis vapiks kardaan, kasti kinnitused. Jahutus on vaja teha. Jahutus on vaja ka jah, selle kastile. Et kui sul juba on automaat, siis saad seda võib-olla ära kasutada kuidagi, aga manuaalist siis automaadiks siis peab panema ka jahuti ja sinna ehitama torustiku ja tegema siis selle termostaadi. Et see on tegelikult selles mõttes lihtne, et rääsavast tegelikult seal ei ole midagi hullu, ühesõnaga paigalduse mõttes. Ruum on ainuke asi, kui on nagu kitsas, siis selle ruumi juurde tegemine võib olla natukene keerukam ülesanne kui niisama selle sinna alla tõstmine. Ja adapterplaatidega on ka see, et need mõned on päris paksud, et see ka seda mahutamist lihtsamaks otseselt ei tee. Et kui
kui seal ikkagi paned üks asja sinna veel vahele, siis teinekord on saab ruum väga otsa seal. Ja siis nagu paigalduse mõttes veel on vaja teha seda, et kuna käigukasti küljes ei ole seda, ega käigukangi küljes ei ole tagurdustule lülitit, vähemalt nendel, mida nagu levinud paigaldatakse, siis on vaja maksekust võtta veel tagurdustule signaal, et saab selle tule põlema ja siis on vaja paigaldada käigukang. Käigukangi saab igasugused panna. Saab panna alates nuppudest kuni mingisuguse, nagu Harlin on teinud siin omale kangilahenduse. Kõige levimalt kasutatakse tegelikult BMW neid, mis iganes F-seeria neid hõbedasi kange. Et selle puhul on ka see pluss tegelikult, et sul on see indikaator kohe seal olemas. Et kui sul on, paned nupud või mingisuguse muu lahenduse, mille puhul siis sa ei näe, mis käik sees on, siis sa pead kas kasutama siis, ma ei tea, makseku dashi või siis mingisuguse muu variandi sealt välja mõtlema, kuidas sa need numbrid omale sinna suudad kuvada ekraani peale, et kas saaksid aru, et millal sa oled drive'is ja millal sa oled pargis ja reversis, et seda tahaks ka teada. Maja puhul ka on nupupaneel, mida me pärast näitame, seal on nupupaneelile saad siis panna, eks ole, põlema selle tulukese, et see aitab ka. Aga sina vist ei näegi, kui sul dash ei tööta? Mina ei näe, mul kuvab ainult dashis. Et see on ühesõnaga teema. Eks sa lõpuks tead, mis käigus sa ise sisse panid ka? Jah. Vahel on tahaks teada, mis käik ka siis on sellist, kui sa drive'is oled. Ma ei tea, nii ongi. Mul ei olnud rohkem midagi kirjaga pandud, on veel midagi. Ma ise olen nüüd pool aastat sõitnud sellega. Kurta ei saa. Istud sisse ja vajutad gaasi ja lähed, kui tahad. Ja linna mõttes natukene kimada on raske, et hoog läheb väga palju kiiremini suureks kuidagi. Nagu, et saad kõike kiiresti lapata ja kohe on juba... Jah, ta käigu vahetel lühikesed, et ta vahetab need üsna kiiresti ära ja et see korraks sududu teha on nagu väga raske. Ja sududud enam ei tee. Selles mõttes, kui sul on turbokas, siis see iga kord see käigu vahetusel saad selle et oma wastegate'i sellest Pro-Offist välja, siis seda enam ei saa. Sest nüüd ta vahetab käigu ära, nii et gaas on peal. Vot nii ongi. Kõikidel autodel ei soovita, kergetel väikestel autodele peab jääma manuaali fiil ja ma arvan, et see on ikkagi nii-öelda, aga ta on ikkagi väga hea asi. Mulle väga meeldib. Mulle lihtsalt meeldib uued põnevad asjad ka muidugi. Ja see selleks. Aga siis ongi kõik, lähme sõidame sellega ja vaatame, kus sõidab. Nonii. Ma tahtsin midagi öelda ka. Üks asi, kui keegi tahab teha, siis ärge rõhuanduriga tehke siduriks. Ja võite teha, kui te mõtlete mingi hea asja välja, kuidas see rõhu kindlaks saada. Praegu on niimoodi, et tegelikult tavaline siduri silindris on gaas sees, aga tundub, et see gaas lekib või paisub ja ta teeb mingit trikke, et see rõhk ei ole kogu aeg sama. Lõpuni ei saa aru, et ma pigem kahtlustan, et on leke kuskil, aga... Tegelikult võiks potekaga teha või... Potekas on kindlam ja siis see asi ei ole muutuv. Lihtsalt see siduri tunnetus tahad, et seal oleks väike vastusurve sees. Jah, muidu on liiga vedel. Aga lähme. No lähme. Natuke niisama sõitu. See kang on sul pärit siis Simracingust, jah? See on Simracingust pärit, jah. Seal... Siseselt tuleb natuke ümber teha muidugi, et sinna saaks maksekuga järgi panna päriselt. Aga toorikuks on hea? Aga toorikuks ta kõlbab, et ta on võrdlemisi soodne võrreldes nende päris DCT kangidega. Mina endale tegin samamoodi Simracingu labadest, ühesõnaga custom labad omale. Et saab ka labadega vahetust teha. See kang nüüd käib edasi-tagasi üles-alla ja selle kangiga saab ka siis drive reversi teha, kui autol paigal on. Ja vahetab sujuvalt. Praegu on street mode ka. Praegu on street mode, aga veits ajas muutub, et kast on külm ka praegu, et kui ta päris töötempi saavutab, siis ta läheb eriti sujuvaks.
ja siin on street, sport, track ja drag mode. Ehk et järjest, mida aasta edasi, seda karmimaks lähevad vahetused, seda konkreetsemaks, kiiremaks. Et põhimõtteliselt saab teha ka seda, et sul on erinevad siis käiguvahetuspunktid erinevate sõidurežiimide vahel. Saab nüüd vahetada siin, kui tahad manuaaliga. Veel unistus on ikkagi automaadist manuaal teha, siis saab teha ainuke asi on see, et kuna käike on nii palju, siis käiguvahed on veits lühikesed. Et see natuke on see tunne teine, et peab kogu aeg vahetama. Kogu aeg vahetama, jah. Aga üks asi, mida veel rääkinud, mis tegelikult, miks üldse panna 8 HP-d, ongi see, et on palju käike esiteks ja teiseks see, et tal on vist 5 on otsekäik või? 6 on otsekäik ja see tähendab seda, et 6-ndast edasi on kõik kiirendavad käigud. Kui tavaliselt PEM-i kastid 5 on otsekäik ja 6 natukene kiiremaks, siis sellega sa saad pöörded oluliselt madalamaks. See oli ka üks, miks sina tahtsid, on ju? Jaa, mina tahtsin, et mul oleks vaikus maantee sõiduga ja hetkel see seda on, et mul on 120 alas on selline 1900 pööret. Ja see on ikka väga mõnus. Tavaliselt testmarsruudil. Siin muidugi saanud üldse aru, vahepeal läks juba 6 käik sisse. Eks praegu on õues külm ka ja veits libedam, et nagu näha, siis puuspäikeer on natuke lahja praegu. Natuke optimistlik, jah. Aga ei, kast teeb kogu töö sinu eest ära, et nagu ma olen öelnud, et kui dragi sõidad, siis see on täielik see cheat mode. Et see manuaalimeestel on raske ikkagi. Nad vajutavad nuppe ja õigemini, kui stardis oled, siis lased nupust lahti ja pärast vaatad, kuidas oli. Pärast vaatad, jah, et chillid terve aeg seal. Paneme hoovi peal väikse kannaka ka ja siis lähme vaatame, kuidas võtame vähe suvisema meeleolu ja siis lähme vaatame, kuidas maja on ja kuidas Mersu sõidab. Maja osas ma ütlen ette ära selle, et omanik võib lootus natuke rohkem, aga kindlasti on see ka, et omanik on pigem nõudlik ja pigem teab, kuidas. Tuuni autoga peabki nõudlik olema selles suhtes, et sa tahad, et see auto sõidab hästi, et vanasti lepiti kehvaga, aga enam ei ole päris nii see. Aga Mersu omanik on väga rahul. Et Mersu omanik ütleb, et sõidab nagu unistus. Nonii, oleme majas. Maja sai ka 8 HP. Ja siin on siis Jaguari 8 HP 70 adapteriga ma ei tea, 3 või 5 liitrise V8 diisli küljes. Ja siin, ühesõnaga enne oli ka automaat, aga enne oli siis ameeriklase automaat. Nüüd on oluliselt rohkem käike, mida palju enne oli. Ja on ka sõitnud, vahetab hästi, töötab hästi, aga siin on natukene, nii, et see auto on natuke teistsugune kui ilmselt see, mida silmas peeti siis, kui see Max Equo seda välja arendas. Et siin mingisugused asjad, mis võiksid olla nii-öelda majal natuke teistmoodi, ei tööta nii hästi. Alustame sellest, et siin ei juhi me ilmselgelt mootorit. Et siin me teeme ainult käigukasti ja siin on Max Equo Mini, et kõige väiksem, mis saab olla. Kuna see vabalt hingav, siis siin on suhteliselt okei seda teha, et kui on rohkem jõudu, siis ilmselt läheb natukene keerulisemaks ja võib hakata kasti lõhkuma, et kuna siis me ei saa, või kui keegi teab, kuidas saab teha torque reductionit, nii et sa võtad vääned maha, kui käiguvahetus toimub, siis saab seda teha ka turbokal. Et lahjematel ilmselt saab niisama ka teha, ma arvan, see ei juhtu midagi. Siin siis ainult käigukast, lisaks käigukastile veel on siis meil see panime siia siukse tassi,
see ei ole Maxeco enda toode või nii-öelda rakendus, vaid see on siis Real Dashis üle känni. Siin on juhe läheb, siin on mingi jupp ja siis on siit teine juhe ja siis see otsapidi läheb ajusse. Üle känni siis suhtleb selle tahvliga. Tahvel näeb igasuguseid andmeid. Seda väga palju pole konfigureeritud, see on umbes nii, nagu ta poest tuleb. Et siin sa näed ühesõnaga siis käikusid, seda gaasiasendid, jahutusvedeliku tempi, kiirust. Siin ühesõnaga saab veel juurde panna, me ei ole veel teinud seda, aga võib-olla teeme siia selle kütusetaseme asjad ka. Et ühesõnaga lisaks siis kastile saame ka siukest moodsat asja teha. Aga maja puhul on siis natukene siuksed vajakajäämisi sellel juhtimisel. Et kui meil turbolaaming näiteks juhib otse siis käigukasti, ehk et sa ei kasuta üldse käigukasti juhtaju kui sellist, vaid see ongi, turbolaamik on siis väline käigukasti juhtaju, siis Maxeco teeb seda, et ta nii-öelda valetab käigukasti juhtajule, mis on siis originaaljuhtaju põhimõtteliselt. Seal on küll Maxecole sobiv tarkvara peal, aga kuna ta ei juhi otse, siis siin on mõned iseärasused. Selle auto puhul on niimoodi, et see käib, ta piiraja on vist 4000 või 3500 või midagi. Ja sellepärast see nii-öelda kalkulatsioonid ei tööta nii hästi siin. Ehk et päriselt shift pointid ei ole päris need, mis ta on, mis me siin nii-öelda tarkvaras saame konfida. Et kuna see käib hästi madala pöördega ka ja ta üldse selle autoga natukene teistmoodi üldse sõita, et ta käib aeglaselt pöördesse ja ta on nagu teistmoodi auto üldse, siis sellega tahaks natukene, et see käigukast toimetuseks natukene teistmoodi kui see, mis ta on mõeldud. Et vahetab kõik see on nagu ok, aga näiteks kui tahaks mäest alla panna, siis mäest alla tahaks, et selle auto puhul, et ta pidurdaks käiguga rohkem, siis see laseb hästi kergesti nii-öelda turbiini lohisema ja laseb põhimõtteliselt pöörde kukkuda ja põhimõtteliselt nagu paneksid manuaaliga sidur all. Et siin on, selle jaoks on meil siin see ka nupupaneel, muidugi selleks, et käiku ka saaks sisse panna, selle jaoks on nupupaneel. Et siin on veel siis tehtud manuaalrežiim, et siit saab siis ise panna käiku üles-alla, et kui sa oled nagu väga mägisel maastikul, siis sa tegelikult saad ise panna siit ka käiku, et sa saaksid nagu käiguga pidurdada, aga drive moodi sellised automaatrežiimist seda ise väga hästi ei tee. Kindlasti on ka tegemist beta versiooniga endiselt. Jaa, et selles mõttes ta tegelikult töötab väga hästi, siin ei saa midagi öelda, selles mõttes selle eest, mis ta on, see on ülihea. Lihtsalt selle auto puhul ongi mõned iseärasused, mis ei ole nii-öelda 100% sellest kasutamiseks mõeldud. Siin autos on veel see ka, see käigukang. Ma tegelikult olen kõva häälega rääkinud välja, et saab panna saab kõike käigukange panna, siis nende käigukangidega on see probleem, et need on trossi käigukasti otsas. Et siia, kui sa mõtled välja selle, et kuidas sa teed selle, et need asendid hoiaks, siis saab seda ilusti teha. Aga see trossi otsa panna mingi poteka ei teha. Ja selle puhul siis on natuke keeruline need ikkagi teha. Tegelikult mõtlesin, et saab, aga tegelikult ei saa. Siin on veel siis sükene funktsioon on meil ka, et kuna just selle auto iseärasused siin selle tühja nupu all on meil siis pandud funktsioon niimoodi, et kui see nupp on siis all, siis ta ei lase kunagi esimesele käigule, vaid ta on kogu aeg teise käiguga alustab sõitmist. Ehk et vahest on niisuguse suure auto puhul natukene niisugune tunne, et kui ta nii tasakesti nagu kogub seda hoogu ja siis see ja üldse 8 AP vahetab käiku 1400 pööret, alla selle ei tee midagi, isegi originaalis vist on nii. Siis ühesõnaga on vahest on tunne, et tegelikult on mugavam sõita, kui alustad sõitu teise käiguga. Eks see lõpuks sõltub ülekandest ka? Jah, see sõltub ülekandest, kindlasti auto kaalust ja asjadest ja nii edasi. Mis veel? Selle auto puhul muidugi hullult seda suurt vahet ei olnud, et see viimane käik 8, sellel toob ikkagi pöörde natuke rohkem alla, kui ta originaalis oli. Aga nii-öelda kasti valimisel tuleb kindlasti arvestada sellega, et see ülekanne oleks normaalne. Mõnel võib juhtuda nii, et sõidad maanteel üldse nii, et pööre on eriti madal, kui sul auto ei jaksa minna. Ja nagu ikka, selle auto kuidagi eriti on see, et need omanik on siia teinud, need kõik märkinud ära, kus kohas DPS, mis protsendi peal on. Et kui tal reisu peal on, siis tal on aega rahulikult seda vaadata, analüüsida, mõelda, kuidas nüüd vahetas imelikult.
naine kõrval paneb kirja, ahah, nii, parameetrid, mis olid, pärast võtab arvuti lahti ja siis natukene näpib. Et ühesõnaga, ikka selle seadistamine on niisugune poolparki saab suht kiirelt paika, aga see nii-öelda, et päriselt nagu oleks hea ja tahaks täpselt nii, nagu ise tahaks, siis see võtab palju aega. Seda võibki jääda timmima ilmselt. Et mingites hetkedes, kus sa lähed foori tagant ja aeglaselt pidurdad kiiremini, võtad hoo maha, värgid igast asjad, kõik need asjad võtavad aega. Ja tegelikult seal on veel palju kavalusi, mida ma arvan, et ma ei ole ise ka veel välja mõelnud. Võt nii ongi. No selge. No jõu. Jõu. No näed, 8 HP life. Smooth on jah. Päris hea on jah, võrreldes selle 30 aastat vana kastiga muidu. Nüüd on saanud üksjagu näppida seda ka. Et paar korda kodus käinud ja linna vahel sellega sõitnud natukene ja nagu ikka seadistamisega, siis hea asi võtab aega, et ta vahetaks sujuvalt igast asendist. Ja samas, et ta vahetaks ka kiiresti, kui võetud gaasi. Päris hea ju? Ei, täitsa okei on. Et ma pean ütlema, 8 HP teeb ikkagi imesid autodega. Kui siin oleks sama jõu juures mingisugune keraamiline sidur ja kerge hooratas, siis auto oleks täiesti katki. Et tegelikult ülimugav auto, sõidab vaikselt, rahulikult, mõnusalt, kruisib, jumala ja näed, kruisib konkreetselt niimoodi, et mõned püsika peale ja lihtsalt kruisid nagu. Ja nendele showmeestele purni on küll hea teha. See läheb niimoodi purni, et see ka ei usu. Nii et on väga hea. No väga hea. Läheme sinu autoga ka pärast või? No võime ju mõne tiiru teha.